bawm ko seh kha. Tuzan ah hin Baibal ah ka uar bikmi hna chungkhar pakhat kong an nun in zeidah kan cawn awk a si ti kha kan van i ruah tuah hna la mu. A zan khatnak te i kan cantlaitu pa nih a relmi Baibal kha kai tlaih ngaimi si. Na bia cu Pathian na bia cu lam a ka hruaitu si, ka ke ca men ka lam ca ceunak ti cu lam a ka hmuhsaktu tihin kal hi tiah a ka cawnpiaktu a ka ṭhihruaitu a si ti khi si le. Cucaah cu tuzan ah hi chungkhar kong ka chim tikah khin anmah kong i hei ruah ah khan kanmah he kan i pehtlai lo tuk le aa sain lo i kum thong a luan ciami kong a si. Asinain Baibal cu cucun a si lo i Mah hi an hruaitu si le hi hna chungkhar bantuk khin um kan i zuam ve i kan um ve ahcun Pathian nih hin a hmai a kan hoih ko lai ti khi kan cawnpiak duhmi hna si ti kha chim ka duh i cucaah cun hika Khrihfabu tlawmte an um. Pastor an nei lo. Kan von veh kho hna lo hla tuk ve tikah cucaah cun Baibal ca ka hei hrilhfiah ning le ka rel ning zong khi i cawn pah hna seh ti ka duh caah kan tutan hi sermon he ti phundang khi si lo khin hrilhfiah bantuk te khin ka tinak si ti kha hika hin chim ka duh le Baibal kuarmi bikmi hna chungkhar cu ahote dah an si ti cun Moses a nu le pa le chungkhar kan si. Zeiruangah tiah cun number paruk ah khin nan rel sia ahcun Moses te unau le pathum an si. Aaron, Miriam le Moses an si ti kha paruk ah khin muh lai. Le cu ah cun zeiruang dah ka uar tuk hnga ti ahcun sal an tannak ram bak ah a zeitin hmanh an nunphung a si lomi mi ramdang Izipt ram an tang i a khuazi vialte an chuh dihnak hna ram ah An unau pathum bak vantawng bak nan ṭhang. A mak tuk ka ti. Cucaah cun Baibal ah hin ka zoh lengmang te keimah khat tawk in. Na uar bikmi na chungkhar thim ka ti hna si lo. Moses a nu le pa le chungkhar an fale ṭhithuai dan te hi si ko ee tiah ka ti. A ruang cu nan theih bantuk Moses cu cu lio i a rak ṭhawng bikmi vawlei a rak ṭhawng bikmi pennak Izipt ram in a miphun vialte kha luat lak in a van chuahpi hna le Pathian kanhmi Kanaan ram a hruai khotu pa a si cang. Bawipa nih sunparnak co seh. Miphunpi ning in vawlei lei zong in pennak a ṭhawng bikmi chuahpi in Pathian pennak ram a dinhpiak khotu. Nihin kan ram hna zeitluk dah kan vansan maw? Kan fale tam tuk nunnak liam. Zeitik ni caan te khin dek zaluannak hna kan hei hmuh te hnga thla kan cam cio nan cam cio. Cutining cun Moses nih hin a si kho ti lai lo ti an rak ruahmi khi a chuahpi hna. Cu lawng maw ti cu lawng a si lo. Mi tampi cu vawlei lei an i pe deuh i politician hna an si i ca hna an thiam le business hna an hlawh a tling deuh ti kan van i lawmh ah khan Pathian lei an thei ti lo. Pathian lei lawng thei kan ti le Pathian theimi kha vawlei lei hna hoi kan lo ti lo. Ka chim ko hei pa le bang na cun a piangtharmi cu ai dawh lomi le santlai lo lawng te nan siak ti cang. Rengkun kan sai lio siavan a piangtharmi hi a mak lo deuh mi nan tam te. Cu bel capo he a ṭhatnak pakhat te ka theih ti le zeitin ka ti le nungak helnak a ṭha ti. Phakan an hong le micin ah crusade zat mi an tuah le lawban tami ai dawh mi an tlikpi lam ko ngai ka ti. Cu ka hei thei lomi mama nih chiammi si ko le. Pathian a theimi kha Hawi hna vawlei lei hin kan hei tluk khawh lonak kan tampi um. Nan lung ai tap tuk sual lai. A ruang zei ruangah ti ka hal hmanh u. Baibal ai ṭial lo nain Baibal rel dih tik ai thei komi cu Pathian hi kaiza a timi nih fuh khawh a si lo. Hallelujah! Mi chambau ka si. Kei cu santlai lo ka si, khamtu ka herh a timi lawng kha an theih caah khan kai dawh ka fim ka rum ti i uahnak an hman ahcun an i tawn khawh lomi kha si le te. Moses cu a mak tukmi cu vawlei lei ti a mang a ra bak a si. A chungkhar lawng hmanh si loin a pengtlang lawng hmanh si loin a miphunpi kha a ṭhawng bikmi Izipt pennak in chuahpi thluahmah in Pathian kamhmi Kanaan ram a hruai hna. Cu lawng hmanh si loin cu tluk i vawlei lei i bochanmi pa cu Pathian lei zongah Bawipa Jehovah hi hmaitonh bak in bia na ruah. Bawipa nih sunparnak co seh. Nawlbia pahra kan timi tung cu Moses Bawipa nih a ṭial i a kutte bak a chanmi pa si. Cu bantuk fanu fapa nei hnu law ka hawikom dawt na zeitluk in na vai lawm hnga maw? Pathian nih ka ngaithiam seh ka nu a thih cang ca hi chim ko ning. Hi tluk santlai lo te kanmah chung cu san kan tlaih lo tuk caah khan mu. Hi tluk santlai lo keimah te hi Pathian bia ka chimmi ka nu nih hin a rak ka thih tak hlan ah hin crusade hna in ka tuah ka sawm i thawngtha ka chimnak kong hna va chim ah hin zan khuadei hngilh khawh lo he a hawi dang hei ruah hna ti si. Fanu fapa kong hei chim hei nuam khawh ning mu. Moses vawlei lei a mangtara Pathian le mangtara nawlbia zong latu Jehovah zong bia ai ruahtu Genesis in cauk panga tiang khi Deuteronomy tiang khi Moses cauk ti si le Pathian bia tampi a kan chim piak tuk si. A sunglawi tuk ti u law. Amak bak te. Unau rual la cun ma cu pathum an si le Moses hei ṭan chung a dang kha cu hei ti ding si nain a upa Aaron zong hi mi ropi mangtara si. Amak bak cu kan nih tluang ram hrawng ahcun fapa pahnih thum lak ahcun hrokhrawl mi zong um rai ti phunphun nan ruah ko cu. Pate rual chuak ahcun a tong pah mi zong cu um rai si ko cu. A u len ṭha ko hi ti phun khin hnangamnak kan i la cu. Annih cu Moses nih vawlei lei he thlarau lei cu tluk a ropi lawng an si lo. A u Aaron zong cu zei a si? Founder of priestly family, Levi miphun Pathian rianṭuantu timi khi Aaron in ai thawkmi si cu. Bawipa nih Abraham a kawh le innchungkhar lawng an si rih. Egypt ram an pem le chungkhar lawng an si rih. Egypt ram sal an si ko le khuazi zong an nei lo. An hong chuah khan miphun pakhat bantuk an hong si le kha khin raithawinak le tlangbawi pawl ti khi Levi phun founder of priestly family Israel mi lak i Pathian rianṭuantu hna chungkhar te nih khi Aaron thawkmi a si. A naupa Moses nih vawlei lei in miphun a chuahpi hna. Vawlei lei lawng hmanh si hlah. Thlarau lei Bawipa he bia na ruat nawlbia pahra la cauk panga ṭial. Cu hmanh ah cun vai lawmh tuk dingmi kha a upa Aaron zong cu vantawng bak a nau he siangrual tein Israel mi zalawnnak ah an ṭuan khawh lawng hmanh si loin Pathian rianṭuantu hna phung timi cu amah nih dirhmi a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Hawikom hna cu bantuk fale chungkhar tu nih kan hmuh kula cu chunglawi tuk te u. Cu lawng maw tiah mak tuk hoi mi cu sawi lo an farnu pakhat te lawng um le Miriam si le cu Miriam zong cu an ṭa le he khan siangrual te bak ram le miphun le Pathian kong a kal khomi si zong. Hallelujah. An ṭa le bawmhnak Moses ka khat te a dohnak khan nan theih te ko. An ram i top leader a do khomi minung hi zawh mi sawsawh si lo cu. Nan ram i prime minister hi nanmah pawl kanmah pawl do kho ding zong kha si lo. A zei sikrak hmanh kha thak la lo le. Amah a dotu ding hnahnawhnak a petu cu nan ram i a mak vemi minung lawng khi si cu. Cu caan cu tuak ko law chikkhat te Satan nih ai vawlei a va kal sual i a ṭa Pathian dah ka hmaan ve a hmaan ve ka ṭung si amah nih kan uk tuk a timi khi Bawipa nih a rak cawisan tuk ve a ṭa le he siangrual tein a profet zong a si ve cu. Bawipa nih sunparnak co seh. A mak tuk ti u law mi saltannak ram bak i fanu fapa pathum te hi nei i an unau rual bak i mangtara hei si cu a sunglawi tuk. Mah kha Pathian nih hin anmah chung a dawt hlei hna caan si lo. Nizan ah kan chim cang hna kho. Pathian nih hin aho hmanh a kan thleidang lo. A fale nih kan si. A duh ning in um i a chuaimi a thinlung put in ai zuam cuahmah mi kha a cawisan deuh ko hna cu bak cu si. Nan fale nan hrin dih ko hna, PhD ong mi an um lai, lothlo mi an um lai. Na dawt lo si lo. Amah ai thimmi si cu. Cucaah cun Pathian nih hin anmah chung kha ka tluk i a va timi hna khi a dawt hlei hna a si lo. An tuntuk khuasak ning kan chimh hna la mu. Van nek hmanh ka fang. Bible cam an rel tu hmanh u. One, two, three, go. Phun chungin mipa pakhat nih khan a phun chung mino pakhat a ṭhit. Fa a pawi i fapa a hrin. A chuak thiam ngaingai i fapa a si kha a hmuh tikah thla thum chung an thu. An thuh khawh ti lo tikah khin phaikung in tahmi bom pakhat kha a lak i Farthling le bitumen in a nalh i bawm chungah cun a fapate cu a chiah i tiva kam ramlak ah khan a va thu. A unu te kha a cungah zeidah a tlung lai ti lamhlat nawn khin a cawngh. Faro fanu kha i kholh awkah tiva ah cun a ra. Bawmte cu a hmuh tikah a salnu kha va lak a fial. Faro fanu nih cun a vun hun i ngakchiapa pakhat a rak um i cu ngakchiate cu a hung ṭap. A zaangfak ngaingai. Mah ngakchiate hi Hebru mi hna an ngakchia pakhat a si ko lai tiah a ti. A farnute nih khan Faro a fanu cu hi ngakchiapa te zohkhenhpiaktu dingah Hebru minu pakhat vong in auhpiak ning tiah a ti. Va au tiah a ti. Hi ngakchiapa hi va ka cawnpiak, cun na cawm man kha keimah nih kan pek lai. Khi ah khin a tling dihmi si. Baibal ca nan van rel tik kha lungfiang bak in rel nan i zuam lai i khi ah khi zarh khat hrilhfiah ding a um nain tuzan ah hin ka chim dih lai i tawite chung in maw. An unau rual in kha tluk in zei ruang dah Pathian nih a cawisan hna an innchungkhar khi ti cu khi ah khin a lang dihmi si. A pakhatnak ka zoh hmanh mu khi ka rel ah khin ka ning a zak ngaimi pakhat cu mah khi Exodus dal hnih pakhat pahra tiang si cu Exodus dal hnih ka rel ah ka ning a zak ngaimi cu cu tluk i michuak chung chungkhar hna cu a min ai ṭial lo cu. Levi mipa pakhat nih Levi minu pakhat a ṭhit le ti. Kannih Jubilee tuah hna i khua kong kan ṭial i kan vai dang i ka hmai kai khap lo le ka lung a ṭha lo ngaingai ka ka hrilhfiah ti la lo maw. Cun a pahnihnak a fapa a hrawi len timi zei ruang ah dah a fapa khi thu a hauh ti ahcun cungte khan nan hngalh ko mi cu Hebrew mi hi mah kha lio ah khan Pharaoh ah nih a ṭih cang hna caah pa papaw nan thah hna la ti dawh si kha. Mah ca cu ti ka tenh ta la maw? Pathian nih hin Khrihfabu le miphun hrawh duh ahcun na fa bak na hrawh hmasa lai. Tukar hrawng khi ka thinlung ka lau lengmang mi pakhat cu kanmah UPC nih kanmah hi RC biakinn an i pumh awk a um ti lomi kha kan cawk. Kanmah khua atu keimah ka biakinn hi RC ai nih an rak sak i tampi an rak i pum ve nain tu ai pum ding an um ti lo caah khan an zuar i ka cawk hna. Ah, RC cu tiah nan va ti hnga maw? A ti ding khin ka lung ka rak lau tuk lo. Atu Melbourne ah atu hi nichuahlei Melbourne nih kanmah UPC bantuk oneness a zum vemi chat pakhat kha ai pum ding an um ve ti lo le an chat ekah pahnih a kau i mangtara biakinn pi kha an zuak hna lai. Member pali an tang. 1970s a sakmi sale ka ruat bak in ka lau tuk. Thawngṭha chim an ka fial i ziah 1970 80 hrawng sakmi inn a si tiah nan inn hi ka ruah i an sakmi ka zoh tikah hin design hi kanmah biakinn ṭhi si. Cu i kum 40 hmanh a rauh hlan ah member pali lawng a tanmi hi hiti kan si ve ko ṭung ahcun Australia, Norway kan phanhmi santlai ṭung lo. Vancung khua ah kan fale an tling ti ṭung lai lo. Ka thin a phang tuk. Kha, mah kha kha si ko selaw. Pharaoh kha ka thah lai, miphun hrawh duh cang hna caah khan ngakchia pawl ka thah hna lai tiah a tinak kha a si. Sau ka hrilhfiah ti lai lo ka fa man kan ek piak. A pakhatnak bak ah hi hna phung khan zei ruang ah dah sal an va tannak an unau rual pathum in chuak cho lak in a chung nan an zohkhenh hna ti cun number pakhatnak ah khin ve. Pharaoh nih khan hi cungah kan van cawn dingmi pakhat cu anmah nun kan cawn hlan te ah khan Pharaoh ah hin nang na fa thah ding in a dawi peng ko ee. Bawipa na hngalhnak in pe ko hna seh. Hebrew mi cu mah kha ah khan an hung chuak le an fapa paoh thah ding in vawlei nih maw tuchan hi siangpahrang nih na fa a that lai lo tangka a bawmh ko lai nain a thlarau thah ding cun vawlei nih reti bak na dawimi si. Australia khi te tawite kan chimh hna la maw? Kum chung a vui hnih takong sin an kauh cang le kum khat ah ṭhen pa set nga chan Pathian a zum lomi an um le nikum 2021 i takhong sin an ko lio ahcun biaknak a nei ti lomi Pathian a zum ti lomi 40% an si. Norway zei dah nan lawh ka thei lo. Australia cu kum khat ah ṭhen percent a kai a si si ahcun ka fanu hniang a nungak tikah khin 60% Pathian an thei ti lai lo. Cucaah cun kan innchungkhar nangmah zong hi Satan nih thah ding in an dawi lengmang. Thlarau lei cun taksa lei cun bawmhnak tampi an pek nain kan umnak ram hi thlarau lei cun rak bak thihnak bak a si. Bawipa nih kan fianter seh. Hallelujah. Cucu thei u law nan innchungkhar pumhnak tuah lo hin nan um ngam la lo. Chungkhar pumhnak tuah le thlacamnak tuah lo hin nan um ngam la lo. Biakinn hon lo hin nan um ngam la lo. Rawl ul lo hin nan um ngam la lo. Zeicahtiah ṭih a nung tukmi dirhmun a dirmi kan si cang. Bawipa nih sunparnak co seh. A kan cu kan fale an zu dih cang nan ti maw? Upa pawl zong kan chimh hna lai maw? Kan pawngkam kan ruahnak le kan umtu nih hin kan pawngkam le thil sining hin kan zumhnak kal tak ding thawh kan hmu sual lengmang ko cu. Zarhpini rianṭuan hna hi double pay hna a si thulh. Pumh thiam lo rianṭuan te hna hi double pay hna a si thulh i tampi Pathian theih lonak ding hi a baw in dawh kan bawh ko cu. Mah ca cu Moses te chan lio thah ding an dawimi hna ti nih a kan cawnpiak, an cawnpiakmi cu nichiar kan thlarau nun thah ding hin Satan hin a kan dawi peng ko. Jesuh nih chim cu Pharaoh Pharaoh a that Moses a dawitu Pharaoh ah nak khin ee nihin nangmah an dawitu Satan hi ṭih deuh ding a si a ti. Bawipa nih kan fianter seh. A chim ko ko Mathai chungah taksa lawnglawng a that khomi nak cun ee taksa he thlarau he a thatmi hi ṭih a nung deuh, va ṭih deuh u a ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucun dawtmi Khrihfabu hna, caan nan hong pek le tutan kan van i tong hna number pakhatnak ah zeitik hmanh ah kan umnak ram ah hin Satan nih kan chungkhar keimah ka si ka fanu ka fapa kan Khrihfabu hi hrawh ding a dawi lengmangmi kan si caah ralring tein kal kan hau. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Ha zo manu mah kha cu ka chim ti lai lo ma tu zong cu ka tiang tiang kha cu te ka chim ti lo ka fa van kan piak ko. Tawi deuh tein chim kho kan zuam lai. Cu chungah cun Pharaoh ah nih cutluk i a dawimi hna cu sal an tannak ah fa pathum te an neih le Moses nih vawlei lei in miphun tiang a chuahpi khawh hna lawng hmanh si loin thlarau lei zong Baibal ca uk-nga ṭialtu, nawlbia pahra zong chuahtu, Jehovah Pathian he hmaitonh te lawng an chuahtu, amah lawng maw sihla unau pathum ning tein Aaron zong tlangbawi a si, a naupa he rianṭuantu, anmah lawng maw mah lawng nau pakhat te an neimi, an unu pakhat far pakhat te an neimi Miriam zong a ṭa le he siangrual te na zawi an unau pathum in mangtara in Pathian minung an i chuah i vawlei zong tein a hlawh teitu an si viarmi khi an chungkhar nunnak kong te kha tawi te ka chim cang la mu. Pakhatnak zong hmanh anmah cu Pathian nih hin amah le amah ai bawmmi lawng a bawmh hna tiah nan lungfiannak ding ah ka ṭial. Zeiruangah fapate kha thla thum chung an thu an ti khawh lo tikah Pathian kut a lang. Bawipa nih sunparnak co seh. Mah kha lio ah khan Pharaoh ah Moses a chuah lio ah khan anmah nih khan an ti khawh tawk in a fapa nunnak ding caah a thu bak an rak thuhmi si. Mah caan cun mu theologian a thiam pawl nih an kan chimmi cu Pathian nih hin amah le mah ai bawmmi lawng a bawmh hna. Nangmah na ṭuan ve lo i nai zuam ve lo ahcun Bawipa nih thluachuah pek awk tluk in an pe kho la lo. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun mah le mah te ai bawm i a si khawh chung ai zuammi kha Bawipa nih bawmhmi hna seh. Ka fale mino pawl vialte zong kan chimh hna lai maw? Baibal ka rel tikah ka theih bakmi cu vawlei cung ah Bawipa nih a hmaan ko hna zong a teitu simi amah le mah ai sum i tei rialmi lawng an si. Baibal ah vawlei cung amah tluk ṭhawn um ti lo a timi Samson a si. A chuah hlan bak a nu sin mi ṭhawng bik a si lai. Amah tluk in a ṭhawngmi an um lai lo a ti nain a ṭhawng maw ṭhawng taktak amah tluk ṭhawng men nikhat ah minung tam tuk a thah khawh hna nain nu lei ai sum kho lo le a tlanval lio a mit an khoih le thi. Pathian nih chiti thuhmi si maw thuh bak ai. A chuah hlan bak in mah mipa hi Nazir mi si lai ṭhawn hleinak thazaang a nei lai. Amah bantuk i ṭhawng an um ti lai lo ti a ṭhawng taktak nain nungak kong ah ai sum kho ti lo i ai zuam ti ai hrem ti lo caah khan chan ṭim hlan ah a thi cu. Ka van hmuhmi ka khuaruahhar tukmi cu Jakob hi si. Pathian nih Abraham a kawh i na miphun hi ka miphun a si lai ti le cucu zeidah van i thok ti ahcun Jakob hin ai thokmi si an theih ko cu. Esau le Bangia pawl a u he pawl zong nih an ci lo. Abraham fa paoh zong kha thimmi an si lo i Abraham fa lak a thimmi cu Jakob a si lo. Jakob hi zeihmanh a chuah ka a ṭhu in a khunzi neimi um lo. A chuah ah ngakchia deuh in a chuak le roco thiam ding si lo. A u nih co kan ding a si. Baibal a ṭialnak kha chuah a duh tuk caah u ke ke tlaih pah bu in hong chuak ve. Thluachuah hmuhmi khin Pathian program a si ko nain amah ai zuamnak kha Baibal cu a ṭha te va rel hmanh u. A u ka pu Abraham thluachuah co ka duh tuk ti a bawh rumro bawh ti ai hngalhnak cu sabati te a chumhmi kha a upa nih a hong le ram vaihnak in ka nau na sabati hong ka pe ti le na fa upa sinak hong pek lo kan pek lai timi khi Zei ti in thei maw? A chun ruah a zan ruah a rak si caah khan ka pu Abraham thluachuah co ka duh. Jehovah Pathian co ka duh. Ka hrinnak lei in ka u Esau nih a neih cang ṭung caah khan zeiti tal cun ka co kho hnga maw ti a ruah peng caah khan a khuizi lang mi si. Mah ca cu Baibal thiam pawl nih an al tawn le a thiam tam deuh nih an timi cu Jakob nih a hlen timi khi a va hlen cu si ko nain a taktak caah upa nih a rak pek cangmi a si. A hei dai khan ko cun e fa upa te hna cu zeidah ka rel ei la ei ei thiam ka thi le la hung ka pe ti ko cu. Jakob nih amah ei ding te chumhmi kha a pek lio ah a u nih cun zeihmanh a rel lo, a pu thluachuah kha zeihmanh a rel lo. Bang hna cu i nak ko a ti le a rak bawh peng tinak khi si. Mah ca cun article pakhat ka rak ṭial chantling pahnih Baibal a um. Samson nih ai tinhmi cu a nem tukmi Delilah nungak phei a si le ai zuam lo i chanṭin hlan a thi Pathian a hmaan ko nain. Jakob cu a u nih a van hlen i a zaam ah khan Bethel lung chantling bak ai tlinh ti Baibal nih aw. Baibal ai ṭial sawhmi si lo cu. Pakhat cu nungak phei ai tlinh lio ah khan Pakhat cu lung ai tlinh. Mah khi ka rel bak ka lung hong tiang thluahmah cu. Ai tlinh timi khi sullam a rak ngei. Mittei rial tuk a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Hallelujah. Rachel co ding zong kum 12 rian ṭuan khawh khi. Kan chei la lo ka ti. A sau tuk cu a nungak duhmi conak ding ca zong mah kha a pu nih i lak ko ka tu na si le midang sin peknak cha cun nangmah he neih a ṭha deuh a ti ah khan amah nih amah nih khiahmi si cu kha kum sarih kan renh lai ti kha mah kha lio nu man a let tam tuk a si ti si. Patei rial tuk a si cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu lawng maw cu lawng hlah Jakob nun van rel hmanh ti an khuaram a hung kir lio i tiva i zanṭim a vancungmi an i pai a ti ah khan vancungmi khua dei cang la ti cu khuadei tiang ai pai kho mi si. Pathian a ṭhet cu Pathian nih Baibal ca ka rel a piang tukmi cu ti Pathian nih Jakob thang cu tei duh ahcun vancungmi si zongah second pai bak a nok ding a si nain a lung zeitluk a ruh i zeitluk mi tei vial na si ti hngalh caah khan ai tluk fang bak a celh ti le ahohmanh tei lo um. Vancungmi ka thlah khua dei cang lai ti thlah hlah thluachuahnak na ka pek lawnglawng kan thlah lai ti tei he rial khawh ning mu. Kei cu nun tang ka kai hmanh kir ka huam. Pathian a ṭhet cu a thazaang hmang selaw tei colh dingmi kha ai tluk bak in a celhpi zeitluk tei rial dah si ti hngalhter lai. Khua dei lei ah kan thlah lai lo. Thluachuah hung ka pe ti le a pek bak ve cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Mah cu mu Khrihfabu hna ka dawtmi ka fale hna Bible ca study ka tuah te khan a cung in ka zoh te ka hmuh khawhmi cu Pathian nih hman ko zong ah hman lo cu um ko seh. Pathian nih hman i a ṭhawn hleinak pek zong ah mah nih sumnun nei lo a thihnak a si. Sihmanhsehlaw mi sawsawh te na si ko zong ah Jakob bantukin roco lo ding ngakchia deuh na si i ṭhawn hleinak zong na neih lo zongah kum 14 hmanh nupi co ding rian ṭuan ngam i vancungmi zong khuadei lak a pai ngammi na si ahcun Bawipa nih thluachuah an pek lai. Kannih cu harnak tlawmpal te kan van tong kan lung a dong cang cu. Khrihfabu ah Bawipa nih a kan paih ve tawn cu hihi zeitluk in dah thluachuah hmuh ai tlak ti ah khan kan nunnak khan Bawipa nih Jakob a paih bantuk a hung kan paih ve tawn le kan lung a dong. Jakob cu khuadei tiang vancungmi lungdongh tiang a paih khawhmi kha teirial si caah cun article ka rak ṭial balmi cu Bible chantling pahnih ka hmu. Samson nih ai tlenhmi chantling le Jakob nih ai tinhmi lung chantling. Samson cu nungak phei nem tukmi ai tlenh i a rawhpi. Jakob cu a hak tukmi lung ai tlinh khomi paral kha patei ril a si caah Bawipa nih a cawisan. Mah ca cu Moses te chungkhat ee sal an tannak ah an hawi dang vialte an vaivuan dih lio ah ee fa pathum te an nei le Moses he Aaron he Miriam he vawlei he van he mi ropui an si dihmi hi zeihmanh si lo. Chungkhar in tei a rak rial cangmi an si. Thi siangpahrang an ti lio ah khan kan thuh ko la an ti le an fapa nunnak ding ca an ti khawh an ṭuan cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucu a hmaanmi si. An van cawm le ngakchia thu cu har tuk la ka ti. A lei zong a thei lomi mu ngak thak hnih thum na ca kum thak thak a kum kum ku hra tiang ma kan fa tangka kan nei lo thei lo cu. Mi hmai an duh lo cun i teng ko la, an ke chei ko la. Mi hmai so zong thei bak lo mi an si cu mu. Ṭap hla ti zong a ralkap an ra ti zong a thei dah lo cu. A ngah bak lo le tuanbia nan thei ko kha. Cu tikah cun an tuah kho ti lo le nan ruahnak ah Nile tiva a phelhtermi khi a va hlonh si lo cu. Bawipa, ka fapa nunnak ding caah ka ti khawh tuk ka ti cang i zeihmanh um ti lo nangmah kut si ko seh a ti. A nau nih a cung ah zeidah a tlung rak zoh a timi kha Pathian kut ai phuang te lai ti kha a zumh cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Nangmah ṭhawnnak na ti i a dongh cang hnu ah khan Pathian a chuakmi si. Hallelujah. Nangmah na kut nangmah na kut nai si paoh cu Pathian zeihmanh rian ṭuan kho lo. Ai pehtlai cun ka phanh man cu ka phanh te la voi khat tong te ah hin maw Bible ka rel ning ke cu lingtel in ka lung a piang cu maw Lazarus thawhter lio zong ah khan ka ti cu Jesuh Khrih a thi cang i thlali e nili chung an vui cangmi hmanh nunnak au khotu pa nih hin thlan thawn piak a hau lo cu. Hallelujah. Hallelujah. Asalan minung hong thawn a ti cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Thaizing le caan hna aa bai pehtlai si sin ka chim te lai. Cucaah cun mah hna chung tei an rialnak e Bawipa ka tuah khawhmi ka tuah cang le a si kho ti lo. Ralkap nih keimah kut um a si ahcun an hmuh cang lai caah nangmah nung si ko seh ti in fenhter. Fenh sawsawh si lo. A nau kha a zohter cu zeidah cang lai ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Pathian a hei ṭih cia tuk ding ka ti khua ka ruat la mu. Faro fanu ti lio van hawn caan bak a hei zoh lio rang deuh bak so a fet cang la so. Mirang catialtu pa pakhat nih khan Pathian a hei ṭih cia khawh ning anmah ti khawhmi van ti anmah le tuah khawhmi a dongh cikcek tiang a hung ṭuan cangmi hna Pathian nih van chuan chuah ding Pathian hei ṭih cia khawh ning cu Faro fanu ti khawh a hon lio bak te khua a hei cuanh lio bak te ka hong fenh kha ai tong. Bible ca kha ruat hmanh u. Vala a ti le lak le a van on bak a ṭap ti cu. A van ṭah bak ah khan Faro ah fanu a lung a leng le a zaangfak Hebrew fang ci si ti thei ko ko van rel mi ah khan ka cawm lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Pathian nih na tuah khawh na dongh tiang na ti na thazaang dih dek tiang nai zuam i na ti khawhnak tiang na tuahmi pinlei kha cu Pathian nih an chanh lai ti a kan chimhnak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Pathian a tlai bal lo. Falam kan hawipa pakhat nih Voikhat belte cu a tlai lengmang ah ka ti. Zeitin ka ti le zumhnak in evangelist a thawk ai ṭim la ka kal le tangka baska citnak ka nei ti lo la a ka chimh ning si lo a hmaan hmaan lo cu ka thei lo la. Mazei maw pakhat tal nih khan bawmchantu um te ko la Pathian cu ka ti le ka hung kai la chuncawi ei tiang ah khan a ka pe ti lo ti. Falam kan phan cang le sapiar pa nih nawn a kan ka ti i a lakkan pastor evangelist ka si ti Morok a lakka ci ti le a van ka sik lengmang lio ah khan Falam nu pakhat Asia na rak tlung maw? Kan i hmu lo na sau tangka thong nga ti a van ka pek le motor man bak kha si la ka hei pek le kar thum ka kar le motor hnu le Bawipa kai lawm nan na tlai co mo te ho ka ti. Asinain a tlai taktak ṭhan lo cu mu. Moses te kong zong ah hin mah nunnak i a dongh tiang Pathian mi vai zuam hnu ah khan cun Bawipa sunparnak a lang lai cu. Zeiruang dah kanmah sin cu a lang khawh lo ti ahcun atu kan chim bantuk cun Jakob bantukin khuadei tiang zong kan i pai kho lo. Voikhat hnih paih ah kan thlah cang le ka thlah cang, ka tha dih tiah Pathian rian kan ṭuannak ah, Pathian ram kan kalnak ah kan lung a donghmi khi si. Hika hin a kan chimh bangmi cu Mosia te chungkhar hi thluachuah pe ko Bawipa nih an phutnak cu Faro nih thah ding a timi upadi pi san cin an fapa nunnak ding ca i zuam bantuk khin na fanu na fapa thlarau nunnak zongah nangmah thlarau nunnak zong nai zuam ahcun ka Pathian nih khuarar in bawmh hna lai. Hallelujah. Pathian chan a si kho lomi pakhat hmanh um lo. Bawipa nih sunparnak co seh. Kha tawi tein ka chim lai ka ti le sau leh lam hi tu hi ma ka tlangkai ni a ka thong ngai. Kha a pahnihnak ah khan an van kau le ngakchia nu te a ṭah hmuh bak ah khan Miriam cu a hong zuang le bia hi thiam khawh ning cu ti kha hi ngakchia pa te cawmtu ding ah hin Hebrew nu bang in kawlpiak ning hme. Bawipa cu pe seh. Ka ruah bak ahcun Ka ning a zak. Ningcah nan thei ma? Nanmah Norway cu kan thei hna lo. Australia kan fale cu iPad hrimhrim an tong ko lai. Chawnh zong an thei. An nu le he thlacam in an hruai ti hna lo i ka fa na pastor a si lai ṭihzah ding a si. Nangmah na upa deuh si i ṭihzah ding a si. Ṭha tein na biakchawn lai ti pawl kha an cawnpiak hna. Heh tiah anmah Facebook zoh duh ah hna nan hnok tiah Facebook an pek ve hna lai. Pastor pa cak ki chawnh hai. Kan ṭhu. Zong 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 zong. Ka lawi cang la, a lawi cang la khi bai. Mai an tuak le maw? A kum ṭi cia kan thei lo nain unau pathum an si tiah number paruk ahcun a um cang cu mu. Aaron le Miriam le Moses an si. Aaron upa bik a si, Miriam a si, Moses a si lai. Moses a chuah i thla thum i ti i a fenh lio ah hin a unu hi kum upa a si kho lo rin ti si. Asinain zoh hmanh law siangpahrang fanu bak tawh dak te a va kal le siangpahrang fanu ngakchia pa te cawnpiak ding ah Hebrew minu in kawlpiak ning hme a timi holh dawh tuk in a chawnh khawhmi le langhmi cu an innchungkhar ṭhat thuk in ai cawnpiak mi an si ti khi lang cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Moses zong kha mu zei ruangah dah hnuk a thei bak in an nu thar a simi Pharaoh fanu sin a va kal ko i a miphun a philh khawh lo ti hi Bible ai ṭial bak lo nain a si awk lam pakhat lawnglawng ummi cu Pharaoh nan raw chungah Hebrew Pathian kong an chim ti lo. Israel mi cu sal an si ti lawng bak an cawnpiak mi hna a si. Zeitin in dah a miphun zawnruah i a ṭhan khawh ti kha an tuak tikah hin a cawng bia cheh pakhat lawng um. A nu nih hin ka fa kannih cu Jehovah Pathian biatu kan si. Zohhmanh na miphun hna hi Bawipa nih ka chanhchuah te hna le ka thimmi ti an si. Asinain atu cu hi sal an tang. Na tlanval ti kan philh hna lo. Nang siangpahrang inn na phan lai. Jehovah miphun kan si. Nangmah kut a um ti kha a rak cawnpiak tuk le catial thiam pa pakhat bang le cun Pharaoh fanu na van lak hin kha pate kan chimhmi kan philh hlah u. Pate kan chimhmi Jehovah Pathian kong kan philh hlah mu. Na miphun Hebrew sal in tang philh hlah mu ti kha a keng tein a muina le ka fa philh hlah u ti kha a chimh ngai ti si. A lak kha upa lo cu hnuk a thlei na ti hlan lio cu an upat deuh tiang an thlei an hnuk dih hna ca. A va kal i siangpahrang chungah sal an sinak kong le siasal kong vialte an cawnpiak nain Israel mi zawn ruah a thlah kho bak lo. An innchungkhar an i cawnpiak tuk i Jehovah kong an i cawnpiak tuk i mi biakchawnh kong an i cawnpiak tuk i miphun le ram kong an i cawnpiak tukmi kha an unau ṭa rual in a ṭhan timi si. Pathian nih a tak hong lo pi hin thluachuah hi a pe bal lo cu. Pathian nih a tak hong lo pi hin mi hi a cawisang lo cu. Mah te ai timtuahmi hallelujah bawm a tak i a thur i nai tiva fentermi anmah ai zuammi fanu fapa Jehovah kong a cawnpiakmi sinah khan Bawipa khuaruahhar ai phuang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka ruat le maw atu ka van peh hmanh lah maw Malaysia i an ka sawm i crusade ka tuah ka la bang ahcun Malaysia sia hin kannih cu cawimawi kan tuah la ka ti. Laimi Pathian biak ning sik mu ka zil na. Sia ka tha la le pastor evangelist sawm mi Bawipa sin lawmh bia kan chimpi ko. Ka miphun pawl sal an sun a tlak ruan ro khi. Kei cu ci lio siangpahrang tupa pak kai chuah le. Ka lung a ṭha lo, ka dirhmun hna ka ruah, Lairam dirhmun hna ka ruah. Ka miphun sal an tang, kei cu Pathian nih a ka dawt le hikan siangpahrang fapa ka si, siangpahrang roco te ding ka si. Bawipa kai lawm tuk, cawimawi kan tuah lai. Laimi kan thinlung ti sual foih te. Asinain ei cu si lo. A miphun hna sal an tanmi a hmuh ah khan a celh ti lo i a va kal le a va fuh lengmang hna. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun maw a zamnak kong le Hebrew mi a chanchuahnak kong te hna i hi Bible cu toiti longlong bak in a ṭial caah caṭial thiam pawl nih an ruah i a si lai ti an ṭialmi ah khin maw Pharaoh nih thah duh ahcun thah manh ti si. A tupa a si cang a siang lo. Zeicahtiah cun anmah sal miphun simi nih Israel, Hebrew miphun, Egypt miphun thah ahcun thah bak si ve. Ramdang mi nih thah ahcun thah bak si ve, an i fahsak tukmi si. A tupa si ca khan a luatter le a zam ah hin a chungkhar le Hebrew nu pawl an thlah ve lai an ti. Moses, na Pathian nih in umpi seh mu. Nizan ah siangpahrang chumtual na ṭhu ko nain na miphun zawn na kan ruah tuk ruang an hin cu these ram ah thi ding na vai lai. Va thi seh ti khi si medium le va kal seh chan tu ne va thi te ko seh ti si. Na Pathian nih numpi seh mu ka fa na kan dawt tuk ruangah siangpahrang pi na si ko mi kha. Kan nih zeihmanh kan in chan kho la lo thla kan rak cam la mu ti te lawng bak an ti lai ti si. A va kal a pu nih ti a ti ai ken mi a lin ni a lin tuk a dongh bak ah khan ai teng i cu ahcun vancung Pathian nih ka miphun chanchuah ding sal ṭha ka hmuh cang ti confirm a tuah. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah! Cucaah dawtmi hna Ka bia ka donghter cang lai. Sal an tannak ram ah miphun bantuk kan pem ve hna tu hi. Kan kan chuahkehnak ram si lomi an rak pem ve. A khuihzi vialte an chuh dih hna. Cu ram ah cun chungkhar pakhat te cu fa pathum an nei lai. Moses vawlei he van he van tawng a si. A u Aaron a nau he vawlei lei he van lei he priestly family an si. An far pakhat te zong a ṭa le he thlarau he nanganzi he miphun chanchuahtu an i chuah virnak hi a cakhong lopi si lo. Cung i Bible ca te kan van relmi ah khan thla thum chung an thu. An ti khawh tawknak ai zuammi Bawipa na chanh ṭheo hna. Hallelujah! Miriam nih siangpahrang fanu ngakchia te nih a va fuh i zoh dawh tuk bia a chim khawhnak nih a kan chimh ko mi Bible an ṭial lo zong ah hin chungkhar hi ṭha tuk in a rak i cawnpiakmi an si kha a theipar a lang. A donghnak ah Mosia a ngakchiat tuk thleika pak in an lak i Egypt University an kaiter i Hebrew mi sal an si, kannih cu siasal biami kan si ti i an cawnpiak ko bu ah Jehovah Pathian philh kho loin le a miphun hna chanh dingah a ṭhanpi khawhmi hi a nu nih hnuk a rak thlaih khan ka daw Jehovah miphun kan si. Nangmah hi na hawikom vialte thih lio ah a nungmi na si caah siangpahrang inn na phan lai, thil ti kho na chuah te ko lai. Siangpahrang fanu nih an lak cang caah thil ti kho na chuah te lai. Na miphun philh hna hlah law, Jehovah philh hlah law a timi kha a hung ṭhan tikah cun a miphun le A phunpi hawi cu cu lio pennak a ṭhawng bikmi Izipt ram in a hruai hna le Hallelujah! Cawhnuk quality ruannak ram lei a chuahpi hna. Bawipa nih sunparnak co seh. Kan fale pawl zong ram miphunpi kan chuahpi kho lo hmanh ah na nu le na pa na chungkhar ta cu hong kan chuahpi ve ko. Nan za cang cu teh. Nu le pa dawt taktak ahcun hrokhrawl khawh zong si lo cu. Nu le pa dawt taktak ahcun thil ṭhalo tuah khawh zong si lo. Hallelujah! Dawtnak thinlung he nei usih. Hallelujah! Kan Khrihfabu cio zong ah Bawipa nih kan dawt le mi chanchuah khotu kan si lo maw? Ka ruat i ka lung a ṭha lo tukmi cu Moses kha keimah sining law ka cawimawi sual lai maw ti bak kai hal lengmang. Moses cu cawimawi loin a va kal le chanchuahnak lam tu a kawl. Kan dihlak ca Bawipa nih chuah pe ko seh. Amen.